Ichanna Sanathoi Nungshi Anidusu kari khalabano khangde khumakte maduda ichansu tuminna laikre Sanathoina kaino koromaga tumin laikriduna Nungshina adumaina amta tawdaba minina kawba khumdribawne adum tana tana dana kawriba natra Sanathoina aya kaino hairo Ichanna Yambungna unase haire Sanathoina hojikwa Nungshina ngasi natradi matamire letra baba natene laani haibroba Ichanna Sanathoina kemcha da bijat pangam doira Ichanna ngamnida adubudi ayuktasu kai kaino chasile Nungshina as akhoi hum samina sena laga nangamu yaudradi kamai tawdoino Sanathoina nang na dugi amu khale horen ngai ga samina ba yabadubu ma handi halakini dana Nungshina chen khadi Ichanna chatlo dada asibu wanena kanna hairakpani maduda Nungshi khangi Nungshina khangine Ichanna chatlamdaida adubu wanena jugo chabadi ngangdina Nungshina adoshu Ichanna Sanathoi phanem da pio asi nuai tre setpa koifam su famjilure sumaina hairakani su khangdabanina Sanathoina kai masu setke ga Nungshina lesabi machu laitro lesabi machu pikho Sanathoina kariya lesabi machu haiba Nungshina angang ba setlai dana anambana hanui ba su setlangi hairo ba ha Sanathoina aduko haiwe adra aina setnadriba angang phane ama laibane kurang mapan machu kaina hainabado adu oina set khairo Nungshina nawala pana halani amta keru chocho yam thuna Nungshina ichanbu tansili adubu ichandi mana amuk satkradi Sanathoi ga Nungshiga makhoi anina langisi chararoi khanglabanina unglaga lei maduda Nungshina ichanbu makhut ta pairaga Sanathoi gi kada chingsilai aduga dhap tawrai Nungshina kesilom tayam thuna Sanathoina asumaina dhap taga kebasine mana pamjarise natroba Ichanna noi ani sidiba sat sat kabo kabo kesili koi belang bahai banina kebadi adum haira banina kuide Ichanna yare kadai no phanek to Sanathoina sida laire phanek tu selingai da nongdai rembagi kolai Nungshina mobile da yengi aduga haidai akhoi lamprai bigi hero gi kolai he Ichanna kadai no phanek setpaga kawgai mobile du lamai maduda Sanathoina phanek tu pai birai Sanathoina nang sidiba setpa loraga kokhalaga tawba yabado Nungshina mawagi pau tabada kawriba soidana nang senkhini ko Ichanna nangi nachindo kola idu pai dabi phanek hana fajana sesille hek setpa loibaga nongdai remba amuksu call tawsilai Ichanna hello yambung nongdaina thoro ai Sanathoi gi thongal da leire Ichanna hoi yambung call kaktabi ani du onsilaga haidai la othokminarase Sanathoina hoi hoi yam phajai ngasidi Nungshina mapunsigi ahanba hero unabane adugine Ichanna len bahura anuba nok nok tana thongminarai nongdai rembasu thongal mapa chap chana de leramde khitang sathoga lerami koi ahum thongminarakpaduda Ichan khaktabu mitta ui nungsibaga punsillaga asuki mati nungsiba poklami Sanathoi gi haunabi farak furai yambong horen pena yengo Nungshina hoine haujiti ai khushi yaure Ichanna as hauraba mo Sanathoina haude he yambong kuirakanu ko Nongdaina hoi kuiroye Nungshina kuiroi hairaga soidana kaukthokdana ne yambung hoiramda pukhini Nongdaina purohida matam yang wali noyani shuba Sanathoina Nungshia changase Nungshishu hoi Ichan ikairani khangbagi anidu panthadana changki nongdai rembana kol pari du kakthalai Ichanna nongdai remba nokmi tawraga
bullet thongnanaba sem sarai aduga mangak leithoraaga nongdaina tongodana ichanna yambung lapnadi chatloise nongdaina tongoba ichan tapna tongkhatle yam koina tongbaduda nongdai rembana ichan gi makhula mai ichan mi ubra yengjai nongdai rembana ichan gi khuttu lengbanda paihalaga harauna thauba haurai animaki thamoi tanik tanik chai thauna thauna nongdai rembadi mingselda ichan bulona yengjaraga nokfresu taujai asumna lamhang amada ichandi tasillaga famli nongdai rembadi buletuda nga thabai famboy makut anidu punsinaraga lay nongdaina kaigino amukta sakauba jalakri haiduna ichanna aikhoi imagi kanam leitre adugine nangna khangakpadagi leiramdrabo leiramdre nongdai rembagi thamoida wahai sitabada nungaitaba poi adubu mahakti nupanina ichangi manakta makhong nama tingthoklaga phamai aduga nungsina kaurai ibe aigi punsida aigi ni haina hanna yengbada imise natana kanasu leite adubu aigi hanna yengbada aigi damak leiriba imise nangna oibiyo yambungi nami oiba fangjabadi aigi pokpagi mahi yanbaga chap manai yambung aina nangbu nungsi haikiba numita aibu kawba yaroi haikibado ningsingliba natra ningsingliye madune maru madu kawba yaroi he kawbada aidi kufuti na fudoini ko yambung aina yambungbu mikup amatasu kawba leitiye yambunggi damak matam chuppada lepa ngamba oijage madugi thaunado yambungna ingonda pibiyo ichanna hairakliba wahai adu tarubadagi nongdai remba machinda mahaki thokpa ama solai aise afaba midina teibe ichan pungak ngakna ingau ngauna nongdai remba bu kaujarai yambung ichanna mabu karoklabasu mahaki choirol makha tatharai nongdai rembana aise isana fatte पापकी मसक ओइबे इपाक अमदा कुमथदुना निंगाई बलैतना लेपतुना लैरी काखत के खल्लबसु ngamde isana isabu kanadaba sanadraba misak ama oina laujaduna ipak asida iraknaduna punsi losilage khalle adugo nangbu hek ningsinglako mikuptadi aina ipak asida leiribase ninda tawjarako mikupsu yaudaba nate mahaki yambung nangangliba pumba lausinba ngamlamde aduna tapna haijarai yambung ai kenomta hangjage hango aingondabu adu koina nganglidubu kaigino aina taba atopa makha taba ngamjadre ichan maduda nongdai rembana oina makha tatharai oho adugira koire kaya mari oh nungai tabagi mawongda leisinki maduda nongdai rembana ichangi khuttu lamduna paisille ichandi nongdai rembada yengjarai nongdaina yengoi aina nungsiba haiba wahai ase khanglakhibase karamba matamda khanglakhibano nang khangamoi thamoida nungsibani khangdaba ihulama nangbu hek ukhiba numit adudagi faujaki aina nangbu ubada fauriba ihulada ithanta khangnaba honaki khangbasu ngamki nangbu aina nungsi adubu asengba nungsiba amagi mafamdadi kalla kallaba kayama sonthai hainabagum ainasu nangi mangda leptuna thamoi asigi asengba mapau ase tamjaba ngamkhide aduna manak nakpa amada taki adubu thamoi se potha famdi khangkhide nang khaktagi aigi thamoi amadi nungsiba pumba khaktuna thamjarakhibane mapok asimagi oina khaktuna thamlani kariguma mapok ama poklabasu yambunggi thamoidi nangi damak adum khaktuna thamlagani
nokmi tꯧduna ichanbu nungsina yenglaga haijara'i adudagi nongdairembagi wahai tabada ichangi thamoida haifam khangdana apenba pokjarami adubu karimata haibadi ngamjade nongdairembadi ichangi makhuttu amuka hena chetna paisilaga ichanda haijara'i ai wafam amaga haige ichan mangaktamak nomi nongdairemba ichangi khuttu hairap thangalaga khudangda oina paira'i aduga aina ngasi pairiba nangi khudangse mapoksimagi oina yambunggi ohelo kana amatana khudang asida sokpagi ayaba ado nangna pigano ai khaktagi oina thambiyo nang ngamgadra ichanna nongdairembagi maithongbu nokmi yengjara'i aduga nongdairembagi mafamda thajaba pira'i yambung ai ngamganiye kaigumba ngamdrabadi ai kaidau haibano yambunggi thamoina pengani haibado ai tauge ai nangi nafamda ai nungsiradi nang asi tawdaba yaroi mi khwaina hainabado aidi hairoi nungsibadabu nam haba yabrane aina pamjaba khara laye hayura hayo yambung aibu hairadrane yambung aingonda haidana kanada haibige khallino aduburo nangnasu aibu nungsi ainasu nangbu nungsi chinbal thongda numit khudingi hainarabadi mayeng tarakpasu yai aduna thamoi anina nangnasu aibu nungsibada thabakna utpiba ainasu nangbu nungsibase thabakna utpa madune aina pamjaba atai atopa kari amata pamde ichansu nongdairembagi thamoigi amakpa yaudraba wahai tajaba fangbada aduki mati harauba pokjai ichanna hoi yambung ai yambunggi apamba khuding ngakna chatpa ngamnanabu hotnagani aina masimasu yambunggi mangda hairi karigumba aina yambungbu miraiduna aigi khudang ase atopa kana amagi mafamda sinaba thoklabadi aigi lemhoriba punsigi tangkakta ningamdaba maichak puduna adumak lenba oijage he angaubi kaigino adumaina hekta hairiduba ichansu nongdairembagi makhuttu chena paisilai aduga haira'i peri tawduna hairakpani nongdairembana khajaidaga siklaga nofre tawraga haira'i angaubi nangdi yambunggi thawaine aina hakchang thawaiga hakchanga kainarabadi masana adum thawaisu hakchangsu malemsidagi mangkhiba tabane yambungna atopa nupiga punsile punsemkhibadi ai yengba ngamoye yambung haima nangaina kaino panghaida haibasida ayona khanjilaba male yambungna kaidangoida nang nataba atopa amataga punsile pulsemloi aigi ngaksamda kana amatana kundo pareng huhaloi nang natana mina aigi ngaksamda kundo pareng hukhigadabagi saruk ingak ase isha ithanta thangna yanthachadoine ichanna nongdairembagi machin mensilai adumaina haigano yambung nongdairembana ichangi khuttu tapna lauthoaga nungsina paisilli aduga haira'i adubu nangna kanagumba amagi ngaksamda kundo pareng huklabadi ai harau na yengani ai huoye yambung na madu yengbada harau doibagi maramdi karige hai aina hojikta haikre nangdi aigi thawaine nangna nungaina leibada aina mitpena yengdoiba yambung aina hairibase nangbu nungsidabagi nate nangi punsina nokna nungai yaifana leibadune aina pamjaba aigidi nangna aibu nungsibagidama mitludagi pirang marik amakak senthabada penthokna leiba hingba ngamgadaba nangi yambungne yare yambung nang ingonda kaubirakano wasu amata hairakano nongdairembana pairiba khuttu fasatoklaga chathoklaga famki e kaino tawriduba
मीना उरगा कई कई नो खनखरनी इचन केमता खुमकते लेथोअगा अदुम लई नोंदाइरेंबसु ngahak nokmi इचन बु येंगलगा लई अदुदगी तपना हौगलगा इचन गी नाक्ता लागा इचन गी मांगदा लेपई मदुदा इचन दी हंगना फावबा येंगकते पैथोअगा अदुम फमलगा लई नोंदाइरेंबा खुउना मनमगा फमथरई अदुगा इचनदा नोकमी येंगई खदांगा मेलगा नुंसीना येंगई इचन अवोइतागी पैथोअगा अदुम लई नोंदाइरेंबा नुंसीबा अमसु यावरई खुदना मखक्ता खदांग मेलंबदगी अनिमंगना मेलगा हेना दुम नोकलगा येंगई इचनना कइनो येंगबिरकनो अमता नोकपिरकनो चो नोंदाइना फनबु नुंसीरी तौरसे नुंसीबियो हाइदे नंगना नुंसीगनो हाइसु अइना अदुम नुंसीगदबा लेरे नुंसीबिनो अमता हैमा याबुंगना फागी तौरगा नंगना द्याम सावरिदुबु करिगिनो हाइबनिदा फागी ओइसु मतांग चादे होइबा याबुंग लांजरेबा ओइनाबदा अवोइंतांगी इचन ngasidi नोंदाइरेंबाबु कीबगा खंगदे फुक हौगलगा फेट हाइदोकलगा चतखिगे तवी नोंदाइरेंबसु नंगहवरोय मतागुम फुक हौगलगा इचन गी मांगदा लेपी इचन साउरी येंगई मदुदा नोंदाइरेंबना नोक्सिलई इचनना हंदो थोक इंथोअगा चटपा हवी अदुबु नोंदाइरेंबना इचन गी मखुट फारई नोंदाइना अस कया ngango nangwa adu kana sauriduba nahan makhaidi nang yambungbu yam kijadaine kirasu kai doraba थिनबिरो युमदा थिलoi ए aidi nangse thinba sungo ngamaroi ए कइगे khangde aidi इचन नोंदाइरेंबदगी मखुत सतोकनबु होनरई अदुबु नोंदाइरेंबना चेना पाइसिलई अदुगा हाइरई ngamoida kanaroi कइनो यम्बो nakhoi yumda aina nang thinbadi sungoi oithoklaroi यम्बो कइनो ngorokano ngawbu nate ngawdribane aina nganglise ngawbu sungna nate इचन पाखत मनबगी नोंदाइरेंबगी मखुतगी मखुत सतोकनबु होनरई मदुदा नोंदाइरेंबा नोकमी अदुम तौरगा मखुतना मतंगना इचनगी मखुतु चेना पाइसिली अदुगा मखुत अमना फिकाव हुमलगा लेथोई इचनना यम्बो नोंदाइना haune आई थंदा चतखिसनी nanthokpa ngamadi chalune अदुमाइ तौनो यम्बो nangna lak ama hairasu aidi nangbu nakhoi yumda thinbadi sungong ngamoi ngasai la amdaida sana thoiga nungsigana laknarakpadu ningsinglai मदुदा इचन हुमांग कांखले यम्बोंग थादो हाइबने अदुदी युमदा थिलो हाइगनो ngmoye ngamoi ka haisidi यम्बोंग थिनबिरोबा ngamoye ai as यम्बोंग सिथा नोकजरई मदुदा इचन अमुकसु मचिन पेथोरकले मदुदा नोंदाइरेंबा सिथा नोकलंबदु तोअगा हाइरई तौरिसे यमोने aina nangbu nakhoi yumda thiladi aigi kokse kairani nangi nabung ani duna fubada aduna aina nangbu lawba lakhiba thongal du da thinbige इचन हौजिक्तदा नोकजरई मखुतना मदुना नोंदाइरेंबगी थबाकता सुरई ayo thamoi gese mai chatba tare me nangba करी फागिनो अदुबा pakhatliraba पाखट्रदी योंगला pakhatkano nang yambung wayam khangbu nupane amta konjage ngamaroy ai chatle नोंदाइरेंबबु इंथोकलमलगा चटपा हौखी नोंदाइरेंबसु इचन पाखटपदु येंगनिंगबगी लक्नरिबनी अदुना नोकलगा अदुम इचनबु तानै मखोय अनीना हलकपगी लंबीदा थोहेनबगा गाड़ी थैनै मदुदा थोहेनबना गाड़ी खामलगा माने उरिबसी चुमलिबरा हाइना मुन्ना येंगजहौई
ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯒꯤ ꯕꯨꯂꯦꯠꯇꯨ ꯁꯅꯥꯊꯣꯏ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯗ ꯈꯥꯝꯃꯒ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯂꯛꯅꯔꯛꯏ꯫ ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯅ ꯌꯥꯔꯦꯀꯣ ꯅꯣꯏ ꯌꯨꯝꯐꯥꯎ ꯊꯤꯟꯈꯣꯔꯣ꯫ ꯌꯥꯔꯦ ꯆꯪꯉꯣꯗꯅ꯫ ꯏꯆꯟ ꯍꯣꯏ ꯃꯥꯏ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯕꯤ ꯆꯪꯈꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯕ ꯍꯦꯟꯗꯜ ꯄꯥꯏꯅ ꯄꯥꯏꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯏꯆꯟꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕꯗꯨ ꯌꯦꯡꯂꯤ꯫ ꯏꯆꯟꯁꯨ ꯐꯅ ꯁꯥꯡꯅ ꯆꯠꯂꯨꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯀꯔꯤ ꯈꯜꯂꯕꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯏꯆꯟ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯜꯂꯛꯑꯒ ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯂꯦꯞꯄꯛꯏ꯫ ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯅ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ? ꯏꯆꯟꯅ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡ ꯐꯖꯅ ꯆꯠꯂꯨꯀꯣ꯫ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯏꯕꯩꯔꯕ ꯅꯪꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯑꯣꯏꯅ ꯍꯜꯂꯛꯏꯁꯦ? ꯍꯣꯏꯕ ꯅꯪ ꯍꯥꯟꯅ ꯆꯪꯉꯣ, ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯨꯄꯥꯅꯦ, ꯅꯪꯅ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯩꯅ ꯍꯟꯒꯗꯕꯅꯦ꯫ ꯍꯣꯏ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯆꯪꯉꯦꯀꯣ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡ꯫ ꯅꯣꯏꯗ ꯊꯤꯟꯕ ꯉꯝꯃꯣꯏꯀꯣ ꯑꯩꯗꯤ꯫ ꯏꯆꯟ ꯂꯦꯡꯖꯨꯝ ꯆꯨꯞꯁꯤꯟꯅꯔꯒ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡ ꯌꯥꯡꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯈꯤ꯫ ꯑꯉꯥꯎꯕꯤꯁꯤꯗꯤ ꯃꯉꯛ ꯍꯥꯏꯔꯞ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯍꯟꯈꯤ꯫ ꯏꯆꯟꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗꯨꯗ ꯁꯅꯥꯊꯣꯏꯒ ꯅꯨꯡꯁꯤꯒ ꯍꯤꯞꯄꯒ ꯃꯣꯕꯥꯏꯜ ꯃꯦꯠꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨ ꯈꯪꯂꯒ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯏ꯫ ꯏꯆꯟꯁꯨ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯁꯅꯥꯊꯣꯏꯅ ꯀꯩꯅꯣꯅꯦ? ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯒꯦ ꯄꯥꯏꯗꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯏꯁꯤꯅ? ꯏꯆꯟ ꯂꯣꯡꯅ ꯍꯤꯞꯂꯒ ꯑꯅꯤꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯐꯦꯟ ꯊꯥꯔꯛꯑꯣ꯫ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒ ꯊꯥꯕꯤꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯥꯔꯟ ꯉꯥꯡꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯑꯗꯨꯌꯥꯝ ꯍꯨꯃꯥꯡ ꯀꯥꯡꯂꯤꯗꯨꯕꯨ ꯀꯩꯀꯩ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏꯅꯣꯕ? ꯏꯆꯟꯅ ꯋꯥ ꯍꯥꯏꯔꯛꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯍꯨꯃꯥꯡ ꯀꯥꯡꯕ ꯌꯥꯗꯕ꯭ꯔꯣꯕ? ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯃꯇꯝꯒꯤ ꯆꯠꯅꯕꯤ ꯋꯥ ꯌꯥꯝ ꯂꯩꯗꯅ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏꯔꯕ? ꯁꯅꯥꯊꯣꯏꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯑꯍꯣꯏꯕꯅꯦ ꯐꯅ ꯀꯨꯏꯅꯁꯨ ꯎꯅꯩ ꯆꯤꯡꯅꯗꯕ ꯉꯝꯗꯦꯕ꯫ ꯏꯆꯟ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗ ꯐꯩꯅ ꯌꯦꯡꯉꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯥꯎꯒꯦ ꯇꯧꯏ, ꯀꯥꯎꯕꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯏꯆꯟꯅ ꯅꯔꯥꯏꯕꯛꯇꯨꯗ ꯀꯥꯎꯊꯔꯛꯀꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯁꯣꯝꯗ ꯄꯥꯈꯠꯂꯤꯁꯤꯒ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯅ ꯀꯥꯇꯨ ꯀꯥꯔꯟ ꯁꯨꯝ ꯉꯥꯡꯉꯤꯅꯦ꯫